pada ayat yang ke-148 Allah Subhanahu wa taala nyatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim walikulli wijhatun huwa muwalliha, dan bagi tiap umat ada kiblatnya yang tersendiri. Pada ayat ini masih lagi menegaskan tentang kiblat. Dan kemudian pada ayat ke-49 masih lagi menegaskan tentang Masjidil Haram itu adalah kiblat bagi seluruh umat Islam. Sebab itu kalau kita bercakap tentang perkara ini, setelah ditetapkan perkara ini, ia menggambarkan tentang, kalau dah banyak kali Allah tetapkan tentang kiblat ini, maksudnya ini syiar kepada kita. Berikan perhatian terhadap syiar ini dan jauhkanlah diri kita daripada perdebatan dan juga daripada ikut-ikutan kepada agama ataupun fahaman yang membawa kepada kesesatan. Kita nak fokus kepada amal soleh. Jadi kalau kita lihat di situ, kita jauhkan daripada kesesatan, kita nak fokus kepada amal soleh. Dengan cara apa? Dengan cara nanti kita akan lihat pada ayat-ayat yang seterusnya. Mengapa kita nak fokus kepada amal soleh itu? Ini yang kita dapat berikan perhatian. Yang pertama, bila kita memahami ayat yang kita baca sebentar tadi, ini poin daripada minta maaf ya, ayat 148 hingga ayat 152. Jadi poin yang kita dapat, yang pertama adalah tinggalkan hal-hal yang sia-sia. Tinggalkan perkara yang sia-sia. Saya tulis secara ringkas di situ ya. Minta maaf kalau guru bahasa, jangan marah saya pula kan. Ini untuk ringkasan sahaja. Kemudian fokus kepada kalau disebut tentang kiblat itu, maksudnya fokus sahaja kepada apa yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fokus terhadap syiar-syiar yang sudah dimaklumkan dalam ayat-ayat yang kita baca tadi, supaya apa? Supaya dengan kita memberi fokus kepada perkara-perkara tersebut, harapannya adalah kita diganjarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ganjaran-ganjaran kebaikan. Dan kita tak nak lagi ada perdebatan-perdebatan yang menyebabkan kita tenggelam dan akhirnya kita tak move on. Itu pada ayat ke-148 dan juga 149, dan kemudian dilanjutkan lagi pada ayat 152. Ayat 152 Allah Subhanahu wa taala nyatakan, bercakap tentang wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram, dan daripada mana pun kamu, maka palingkanlah wajah kamu ke Masjidil Haram. Sekali lagi, ini pada ayat ini juga memberikan penekanan tentang perkara tersebut. Mereka mengingkari agama kita. Ini apa yang disebutkan oleh orang-orang yang terdahulu. Kerana ejekan mereka ini, mereka ingkar kononnya kepada agama kita, tetapi kenapa mereka mengikuti kiblat kita? Ini kan kalau kata orang Yahudi, sebab sebelum itu kiblat umat Islam adalah ke arah Baitul Maqdis, sedangkan orang Yahudi juga kiblat mereka pada ketika itu adalah Baitul Maqdis. Lalu mereka perli kan, kalau mereka ni ingkar kepada agama kita, kenapa mereka ikut kiblat kita? Kan. Kemudian orang musyrik pun kata, mereka mengaku ikut agama Ibrahim, tetapi mengapa mereka tidak menghadap ke kiblatnya? Kan. Mereka mengaku bahawa Nabi Ibrahim adalah ikutan, tetapi kenapa tak ikut kiblat yang dibawa oleh Nabi Ibrahim, iaitu Kaabah itu sendiri? Maka pernyataan-pernyataan ini adalah pernyataan-pernyataan yang angkuh. Sekali lagi, pernyataan-pernyataan yang angkuh ini, kalau kita lihat pada ayat-ayat yang sudah kita bincangkan itu, pernyataan-pernyataan yang angkuh ini cakap tentang pernyataan-pernyataan yang angkuh daripada kaum musyrikin. Maka sekali lagi, poin dia adalah fokus kepada syiar, fokus lagi apa yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana ia satu nikmat kepada umat ini. So kita nak beri fokus sahaja kepada hal kebaikan. Maka kalau kita lihat pada ayat yang ke-151, diberikan penegasan kepada kita tentang nikmat ini. Apakah nikmat yang ditegaskan ini? Iaitu kalau kita bercakap pada ayat 151, sebagaimana kami telah menyempurnakan nikmat kami kepadamu, kami telah mengutus kepadamu rasul di antara kamu yang membacakan ayat-ayat kepada kamu dan mensucikan kamu dan mengajarkan kepadamu Alkitab dan Al-Hikmah, serta mengajarkan kepada kamu apa yang belum kamu ketahui. Maka atas dasar ini, teruskanlah kita kepada kiblat yang sedia ada, kerana itu adalah nikmat yang sudah Allah berikan kepada kita. Dan fokus kepada nikmat yang Allah sudah berikan.
Apa dia? Kan? Setelah berbulan-bulan menghadap ke arah kiblat Baitul Maqdis, maka diberikan nikmat kepada umat Islam kiblat itu. Kan? Maka tidak ada lagi dakwa-dakwi, tidak ada lagi keangkuhan orang-orang yang merasa angkuh itu, dan memang kita sebagai umat Islam, kita memang ada prinsip kita yang tersendiri, dan itu nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita mengikut kepada para rasul. Kita tidak pandai-pandai, kita tidak suka-suka, dan itulah perkara yang menjadi nikmat besar kepada umat ini. Kemudian atas segala nikmat itu, maka pada ayat yang ke-152 diberikan penegasan kepada kita. Atas segala perkara itu, maka penegasannya adalah fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Kerana itu ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku ingat pula kepadamu, dan bersyukurlah kepadaku, dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Masya-Allah, tabarakallah. Setelah Allah menerangkan segala nikmat yang sudah kita bincangkan sebelum ini, maka pada ayat ini menegaskan kepada kita, nikmat itu kita nak buat apa? Fadhkuruni azkurukum. Dan sebab itu sebagai orang yang beriman, kita tahu untuk melakukan perkara ini sungguh-sungguh. Apa dia? Kita nak fadhkuruni, ingat Allah. Ingat Allah sungguh-sungguh. Dan Allah janji bagi siapa yang ingat Allah, fadhkuruni, fadhkuruni, siapa yang ingat Allah, azkurukum. Azkurukum. Allah ingat dia. Fadhkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Sebab itu syukurlah. Cara ingat itu syukur dan jangan kufur. So ini cara yang sudah kita bincangkan daripada ayat-ayat awal. Juzuk yang pertama lagi sudah banyak kita cakap tentang syukur dan jangan kufur. Ayat ini setelah Allah menerangkan tentang nikmat kiblat itu sendiri, maka hal ini juga kamu kena ingat betul-betul. Syukur dan jangan kufur. Dan antara perbincangan yang lain bila kita melihat kepada ayat ini, fadhkuruni azkurukum, dan ada yang membincangkan tentang ayat ini dalam erti kata siapa yang ingat Allah, kan? Sebab itu siapa yang ingat Allah, maka Allah ingat dia. Kita ingat Allah sedikit, tapi Allah ingat kita amat banyak. Sebab itu kalau kita ingat seseorang, kan, dan orang itu ingat kita, dan orang itu adalah orang penting bagi kita, kan, seronok tak? Oh, seronok, kan? Tetapi kalau kita tak ingat, macam mana pula kesan kalau dia tak ingat pada kita? Dan ini bercakap tentang bukan yang ingat kita itu makhluk, tapi yang ingat kita ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka siapa yang mahu diingati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka selalulah mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dengan zikrullah. Sebab itu dalam satu hadis disebutkan, siapa yang menyebutku pada dirinya, maka aku akan sebut dia pada diriku. Dan siapa menyebutku di lingkungan orang banyak, maka aku akan menyebutnya pada lingkungan komuniti yang lebih baik dari mereka. Masya Allah. Ini nikmat bagi orang yang selalu menyebut-nyebut Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dimaksudkan dengan komuniti yang lebih baik adalah malaikat. Dan ketika mana kita berzikir mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, Allah ingat kita, dan Allah menyebut-nyebut orang yang ingat ini kepada komuniti yang lebih baik. Yang dimaksudkan dengan komuniti yang lebih baik ini adalah malaikat. Pada riwayat yang lain, aku bersama hamba-Ku bila dia menyebutku, atau kalian atau kalau kedua bibirnya bergerak kerana mengingatiku. Muaz bin Jabal berkata, tidak ada pekerjaan yang boleh menyelamatkan anak cucu Adam dari siksa Allah kecuali berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah, tabarakallah. Ini satu nikmat yang besar, kan? Ini satu kerja yang kita boleh lakukan setiap hari. Dan sebab itu mulut ini banyakkanlah mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dengan zikrullah, astaghfirullah. Kita ingat Allah dengan kita memohon keampunan, subhanallah dengan kita memuji-muji Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah, banyak sangat perkara yang boleh kita sebutkan dengan memuji-muji Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan semakin kuat kita ingat Allah, semakin kita diingati, dan alangkah indahnya diingati itu orang yang mengingati Allah disebut-sebut pula mereka dalam kalangan para malaikat. Masya Allah, tabarakallah.